Kallid sõbrad, mul on suur au siin olla. Ma olen kindel, et meie sõbralikud kontaktid veel jätkuvad ja läheme siis meie teema juurde. Minu ettekanne puudutab Vene staaretslust. Ja ma tahaksin siin luua nagu seose selle teema ja meie pedagoogilise temaatika vahel. Kui filosof, ma mainin, et meie teema on väga üldine. Igas ühiskonnas, iga kasvatusmudeli jaoks tekivad küsimused, mis on seotud armastusega. See on inimeste vahelise kooselu üks põhiline liikuma panev jõu. Kuid suhted võivad olla väga eripalgelised. Paljudes kultuurides on esiplaanil formaalne mudel, kus ülesanne on ainult pelgalt teadmiste edastamine kasvatuse protsessis käidus. Klassikaline näide on keskaegne scholastiline mudel, trivium ja quadrivium. Siin kõik psühholoogilised ja emotsionaalsed aspektid, seal hulgas ka armastus, neid vaadeltakse irrelevantsetena. Ja sellistena, mis peavad olema kõrvaldatud. Printsipiaalselt üks teine, kuid mitte vähem mõjuv mudel on leidnud realiseerimist antiikreekas. Kõik tunnevad seda juba koolipõlvest ja selta iseloomustab paideia ideaal. See kontseptsioon, selle kontseptsiooni tõi Werner Jäger, aga tänapäeva teaduses see klassikaline käsitlus on kõrvale jäetud ja on teine käsitlus, mida põhiliselt esindab Michel Foucault ja vastavalt temale antiiksüsteem põhineb õpetaja ja õpilase isiklikul sidemel. Haridus integreerus siin kui tervik lahendus ja põhiliseks oli, mõisteks oli hool enda pärast või enda eest. Ja iga külgne õpilase areng. Õpetaja pidi õpetama hoolt, mis oli suunatud ise endale. Ja see oli vaid üks arengu aspekt. Võrreldes tavalise mudeliga, kus edastati pelgalt teadmisi, olid mõned eripärad. Õpetaja missioon pidi puutuma nüüd ka õpilase hingeellu. Ehk siis see pedagoogika oli juba pigem psühhogoogika, ehk siis hingejuhatus. Kõik, kes on lugenud Foucault, teavad, et vastavalt temale peeti silmas homoseksuaalset armastust, millega me ei saa kuidagi nõustuda, kuid selle jätame me praegu kõrvale. Me vaid konstateerime, et kristliku kasvatuse paradigmad on seotud antiikmudeliga väga tihedalt ja väga keeruka niidistiku abil. Ja mõned kreeka paideia elementid leidsid kooskõla kristliku pedagoogikaga, kuid toimus ka areng. Milles oli siis siit seos? Selles, et see kristlik pedagoogika päris algusest tahtis teostada ennast kui psühhogoogika, ehk siis hingejuhatuslikult. Kui ilmus kristlik isiksuse mõiste ja mõiste, et inimisiksus suhtestub jumaliku isiksusega, psühhogoogika leidis ka uusi sügavusi.
Ja kuna kristluse põhialus, konstateering Johannes 4.16, et Jumal on armastus, siis armastuse mõiste muutus teisenes. Ohvre surmaga paneb päästja aluse täiesti uuele armastuse liigile, mille nimeks on Kristuse armastus. Ning selle armastuse alusel, selle egiidi all, peaksid nüüd siis ennast üles ehitama ka pedagoogilised praktikad. Nii nagu kogu kristliku ühiskonna elu, kuid langenud maailm seisab vastu Kristuse armastusele. Tema praktikad on väga kauged kristlikust armastusest. Ja kristliku ajaloo sügavustest me, mis on täis vägivalda, sõdu ja see diskursus, mis räägib meile kristlikust armastusest, need said sügavalt diskrediteeritud. Armastuse jutud hakkasid tekitama iroonilisi reaktsioone ja isegi ka vaenulikust. Ja me peame hindama, et sellel foonil siiski on alati olnud, me oleme näinud ka puhtaid ja selgeid näiteid kristlikust armastusest. Ja need näitavad ja tõestavad, et igal ajastul, mis tahes tingimustes on võimalik täita oma kristliku kutsumust, ehk siis ühineda armastuses Kristuse oma inimesega. Ja ligimisega. Siin erilise tähtsuse omandab siin kristlik asketlik traditsioon hesühasm. Ja see pühendab ennast sellele, et säilitada seda püüdlust jumaliku armastuse poole. See traditsioon jätkub ka praegu ja nüüd hiljuti on ilmus ka selline uus mõiste selle raames, mis on vene staretslus. Ja ma tahan näidata, et sellel on otsene seos meie teemaga. Vene staretslus pole mitte miski muu kui uus psühhagoogika ilmumine. Õigeuskliku psühhagoogika ilmumine, mille aluseks on kristlik armastus. Ja siin ma pean teile meenutama ajaloolist tausta. Staretslus algas sellest, mida me täna nimetame vanaks staretsluseks, muistseks staretsluseks. Muukluses starets oli siis üks kogenud muuk ja tema missioon kuuletuja suhtes oli väga, väga ulatuslik. Nad elasid koos ja nad moodustasid diaadi, ehk siis sellise ühenduse. Selle eesmärkiks oli kuuletu ja sisemaailma ümber kujundamine. Ja kuuletu ja muutus seega usuvägilaseks. See vaimulik antropoloogiline protsess kujutas endast ühte sünergiat, mis moodustus siis staretsi teenimisest ja kuuletuja teenimisest. Ja kuuletuja tööks oli kuuletumine ja see oli täielik. See oli nii väline kui sisemine. Väline tähendas seda, et täideti kõik staretsi ülesanded ja nõudmised, aga sisemine pidi Johannes Lerdele kirjutaja järgi pidi olema oma tahtest ära ütlemises. Ja need mõlemad seati kogu aeg sellise, mõlemad katsuti järgi. Ja staretsi töö oli siis hoolitsemist ja vastutust kuuletuja kasvamise eest. Ja need kaks teenimist pidid siis tagama kogemuse edasikandumise siis staretsilt kuuletajale.
ja motiivid pidid kuuletu jaoks muutuma läbipaistvaks. Ta pidi muutma, ta pidi jagama seda kogemust ja nii sisenes ta askeetlikusse elukäsitlusse või eluviisi. Ja seega eesmärkiks oli kogemuse transleerimine või edasikandmine. Ja see kuuletuja olukord on väga psühholoogiliselt väga huvitav, kuid tähtsam on staaretsi enda teenimine. Ja selle olemuseks on just vaimne juhatus, ehk psühhagoogika. Ja see eeldas midagi väga, väga suurt ja tähtsat. Staarets vastutas kasvamise, kuuletuja võimete kasvamise eest ja pidi ka juhendama ja haldama neid. Ja kuuletuja pidi tegema kõik kogetu oma enda sisemaailma koostisosaks. See oli tema jaoks tema isiksuse nagu kasvamine. Ma mõned lühikesed sitaadid toon ära Georgi Florovskilt. Selles läbinägelikuses me näeme seda õigust vaimulikuks juhatuseks. Ja me näeme, et staaretsel läheb vaja midagi rohkemat kui pelgalt kogemust. Tal on vaja erilist vaimuandi. Hesühasmi kogemus näitas, et hesühastlik elu tõesti võimaldab ka luua seda andi. Ja edaspidi hesühasm ei tulnud esile mingite nagu uuendustega staaretsluse valdkonnas. Need uuendused tekisid vaid 18. sajandi lõpus, siis kui ilmus filokaalia ja algas filokaalia nagu selline taassünd õigeusus. Ja need mõlemad omavad, mõlemad väljenduvad väga Paisius Velichkovski tegevuses. See hesühastlik vaimsus filokaalias nii nagu ka vanas traditsioonis hakkab laiendama oma mõju ja ka kaugemale mungaelupidajate ringist. Ja ka staaretslul läheb samas suunas. Ja ise väga Paisius tegutses Aatosel ja Moldaavias ja ta reformeerib staaretslust ja veel oma praktikat välja viimata munkade keskelt. Kuid juba Paisius sai hesihastliku nagu targa nagu vaimse tegemise õpetajaks, vaimse töö tegemise õpetajaks ja samal ajal, kui valdavalt seda praktiseeriti anahoreetide seas, ja, aga tema viis selle ka koinobiitide keskele. Paisiose kogukonnas see vaimne töö tegemine ühendati ka selle tegevusega, mida arendati tekstide tõlkimisel ja askeetlike tekstide loomisel. Nii siis tekis askeetlik filoloogiline kool. Ja seega vabaga Paisiuse teenimine omandas juba uue väljundi staaretsluses. Ja koos Pühamäe Nikodeemusega
ja kogu tema Kreeka aatekaaslastega initseerisid nad hesühastliku vaimsuse taassünni. Ja suurimad viljad kandis see liikumine just Venemaal. 19. sajandi keskel sündisid väiksed askeesi sellised askeetlikud ringkonnad ja Vaga Paisiuse õpilased suundusid tagasi Moldovlahjast Venemaale. Mõlemad tendentsid kohtusid, nad mõjutasid üksteist vastastikku ja Venemaal tekkis rida nagu suuri ja suuri esihastlike koldeid. Ja nende esimene nende seas oli suurim oli Optina kõrbeklooster, kus tekkis ka 19. sajandi keskel just see nähtus, mida me täna nimetame Vene staaretsluseks. Selle juured on just Paisiuse vaimses liinis. Üks otseseid Paisiuse õpilasi, Teodoros Svirski, muutub või saab Leonid Nagolkini õpetajaks, keda peetakse selle Optina liini staaretsluse asutajaks. Tema töö jätkaja staarets Makari jätkab need askeetlik filoloogilise kooliraames tegutsemist. Tema käe all algab Optinas aktiivne tegevus tõlkimaks ja väljaandmaks pühade isade teoseid ja askeetilise kirjanduse tõlkimist. Ja Optine koolkond juba erines Paisiuse koolkonnast, sest selle osa seal tegutsesid mitte ainult munga elupidajad, vaid ka ilmikud, nagu me täna seda teame. Optina just Makarios ajal muutub kultuurilise ja eliidi, Venema eliidi tõmbe keskuseks, eriti, mis puudutab slavofiile. Seejärel üks Optina staaretseid Ambrosius viib ka lõpule selle hesühastliku psühagoogika, viib selle maailma. Nüüd staarets on juba vaimne juhendaja kõigi jaoks ilma eranditeta, iga õigeuskliku jaoks ja võimalik, mis ei olnud välistatud, ka mitte õigeuskliku jaoks. Ja see minek maailma selle askeetliku teadmise viimine maailma ongi Vene staaretsluse eripära nii Ambrosiusel, nii teistel seda missiooni rakendati täielikult, täiesti endast kõik andes. Ja tekis ka olukord, kus staaretsid ümbritisid tohutud hulgad inimesi oma vajadustega ja nad leidsid ka lahendusi oma probleemidele ja oli näha, et siin toimub midagi väga olulist ja vajalikku. Arenes välja selline traditsiooni ja maailma vastastikune toime, mis vastas Vene õigeusklikule mentaalsusele. Ja kuni siis bolševike tulekuni õitses selline staaretslik teenimine nii Optinas kui ka teistes kohtades. Ja isegi tekkis teatud staaretslus ilmikute keskel, kelle esimeseks esindajaks oli isa Aleksei Metšov,
ta oli seotud väga tihedate sidemetega Optinaga ja juhindus nende põhimõtetes, kuid olles koguduse preester, puutus ta kokku palju rohkem ka ilmikutega ja siin tekis süntees, kus siis nagu nii munklikus traditsioonis teenis ka koguduse preester ilmikuid. Nii et vana õigeusklik tekis nagu siis leidis realiseerimise idee, kus on preester või klooster maailmas. Ja nii selline oli selline kogukond, mis kogunes isa Aleksi Mitšovi ümber. Siis tuli aeg, mis kinnitas seda kogemust. Vaatamata tagakiusule, need ka bolševike ajal sai toimida see staaretsluse vorm. Isa Aleksiuse poeg, üks, kellest sai uus märter. Ja meil on veel teisi näiteid, näiteks Rumeenias kommunistide ajal oli üks hästlik ring, mille nimi oli Põlematu põõsas ja selle algataja lõpetas ka oma elupäevad kommunistlikus vanglas. Ja need näited staaretslusest maailmas tõid ilmseks, et siin on leitud üks vorm, mis peab vastu ka väga rasketes tingimustes. Ja lõpetades seda ajaloolist ülevaadet, me peame ütlema, et ka täna Vene staaretslusel on see potentsiaal ja ta see ei ole ennast ammendanud ja mitte väga kaugel siin Petserimaal oli kaks staaretsit, isa Kristjankin ja isa Gurjanov. Ja nende teenimises me näeme mõlemat vormi Vene staaretsluses. Isa Kristjankin esindas puhast Optina nagu kloostri tüüpi staaretslust, aga isa Nikolai Gurjanov kuulus ilmikvaimulikonda ja ta oli staarets maailmas. Ja kõige tähtsam, mis ma tahan öelda, see oli nüüd väline kirjeldus, kus ma pole veel rääkinud antropoloogilisest olemusest. Ei ole rääkinud sellest suhete tüübist staaretsi ja siis kuuletaja vahel. Ja oli selge, et tekis üks uus hingehoidlik praktika, uus õigeusklik psühhagoogika. Mis kutsus selle esile? Miks ta üldse ilmus? Me märkame, et Vene staaretslus just tekis mingite kokkusatumuste tulemusel. Hesihasm Venemaal elas üle oma tõusu küpses ja tekis impuls minna tagasi maailma, et teenida maailma. Aga ilmalikus kultuuris küpses see vajadus omada seda abi, seda vaimuliku juhendamist, mida ei saadud ei kirikus, ei ka ei suutnud seda pakkuda vaimulikond. Ei kõrgem vaimulikond, aga madalam vaimulikond. Ja nende impulsite kohtumine ajas ja ruumis on see, mida me nimetame kairoseks filosoofia maailmas. See on üks võib öelda, et see on üks ajalooline nagu õnnestumine või vedamine. Ja selle algseks liikuma panevaks jõuks oli armastus.
Ja me võime siin näha ka teatud armastuse evolutsiooni. Päris alguses oli lihtsalt üks kogemuse edastamine. Kõik võimalikes vormides, kuid toimus midagi täiesti ootamatu. Abivajajate hulk nii tohutult kasvas, et staretsid äkki leidsid ennast keset inimeste vajadusi, keset välja pääsmatud olukordi. Ja selgus, et starets oli mõnikord nii mattunud nende inimeste alla, et selleks, et sealt välja rabeleda, mõnikord ta pidi ka reassa jätma rahva kätte, et sealt kuidagi välja pääseda nende inimeste vahelt. Nii et see muutus ekstremaalseks praktikaks, mis oli tegelikult täiesti ette nägematu olukord. Ja see staarets oli pigem tervendaja, mitte missionäär. Igal ajal ta leevendas kannatusi, ta andis nõu, ta ei lükanud kedagi tagasi. Tema abisaamiseks ei olnud mitte mingid eeltingimusi vaja. Ja sellest on vähe öelda, et see oli armastuse teenimine. See juba nõudis mingid üliinimlikke jõude, üliinimlikke omadusi ja ei mahtunud mitte mingitesse normidesse. Ja staretsi teenimine oli üks üle normatiivse Kristuse armastuse teenimine. Ja ma teen sellest mõiste, vene staretslus kui norme ületava armastuse teenimine Kristuses. Norme ületav armastus. Ja kui me räägime normatiivsusest, siis me räägime sellest, kuidas me reguleerime kõik eluvaldkondi, eetikat, käitumismudeleid, suhtlemismudeleid. Aga kui me seda eitame, siis muutub mitte normatiivsus, mida tavaliselt hinnatakse negatiivselt, kui me näiteks räägime mitte normatiivsest sõnavarast. Aga norme ületav või normatiivsust ületav, see ei ole normide eitus. See on pigem mingi sisenemine mingisse teise ruumi, teise valdkonda, kus need tavalised normid ei oma mingit jõudu või rakendust. Ja selline väljund on juba eriline sündmus. Norme ületav, mis tahes nähtus, on väga harv ja väga eriline. Kristluses tähendab see aga põhimõistete haaramist. Nii Kristuse ohvrisurm on antud sõltumata sellest, missuguseid norme see võiks täita. See on norme ületav. Ja see on ka kristlikuks etaloniks, mis näitab, mida tähendab norme ületav armastus. Ja kristlik armastus ongi norme ületav. Ja Kristuse armastus avaldab Kristuse kenoosist. Ja seegi on norme ületav omadus. Kõik kenootilised mõisted, enesealandus, enese nagu tähtsuse vähendamine, need on isiksuse vabad avaldusvormid, mida ei saa põhimõtteliselt dikteerida mitte mingit olukorradega normid. See ei ole normide eiramine, vaid normide ületamine. Ja seega normi ületav armastus printsiip on vabadus, genootilisus ja needki ja need määratlevadki vene staretsite teenimist, mille aluseks oli teise inimese absoluutne respekteerimine ja vastuvõtmine. Starets võtab vastu iga ühe. Tema armastus laieneb kõigile ilma normide ja tingimusteta. Ja tänu oma annile Starets näeb seda
tema juurde tulija maailma, näeb tema hingesügavust, näeb tema eripära ja unikaalsust ja ta näeb seda unikaalset inimest, mis ja temaga rääkimine ja tema ka suhtlemine ei mahu normidesse. Vaimse nägemise jaoks on elus inimene alati erand, reeglite väline, normide väline ja ta näitab just seda erilist ja ainulaadset teed Jumala juurde, mis on omane just sellele inimesele. Ja seegi on normide ületamine. Ja läbi selle suhtlemise pühas vaimus staarets võtab enda peale selle tulija koormad. Ja siin me näeme jälle seostasketliku traditsiooni mõju. Staarets on Hesühast ja tema missioon on teostada ainult läbi tema pideva traditsioonis juurdumise. See ei ole sama, mis psühhoterapeudi amet või see ei ole see, et me püüame mingit normaalsust taastada. Vaid me staaret suunab selle elu armastusse, kristliku armastusse. Staaretsi suhe teisesse ei ole mitte sama, mis, kus ta püüaks just kui kaasa tunda, vaid ta täielikult siseneb selle inimese mõttemaailma. Te olete talle sellel hetkel lähemal, kui ta on ise endale. Ja see ongi kenoosis. Ja staaretsi ohvrimeelsus ja absoluutne teise inimese aktsepteerimine, see ühendab kõiki neid hesihastlike printsiipe. Ja kõige olulisem on siin ka alandlikkus. Alandlikkus on askeetliku vaimsuse üks põhialuseid ja staaretsluses on sellel põhirõhk. See on vaimse elu põhialus ja see on samamoodi genootiline ja norme ületav printsiip. Ja seega staaretside teenimises on armastus ja alandlikus orgaaniliselt seotud ja see ei ole mitte lihtsalt üks staaretsi elu külgi, vaid see on tema elu sisu ja seepärast see norme ületav armastus on kõige olulisem. Vene staaretsluses seega sünnib uus eetika, norme ületava Kristuse armastuse eetika. Ma tahaks, oleks tahtnud tuua ka näiteid, nagu siin on toodud, ja loomulikult me tahame rääkida ilma püha Siloani mainimata me ei saa ka, sest vaga Siloani teenimine oli just norme ületav. Ja samasugune oli ka kõigi esimeste pühakute teenimine, näiteks pühad Boris ja Gleb. Nende teenimine oli sama moodi genootiline. Kuid siin me näeme meie vaimse traditsiooni nagu põhilist omadust. Ja nii me näeme siis ka, kuidas teostab ennast norme ületav kristlik armastus. Teema on muidugi laiem ja mul on ka siin näiteid, kuidas kaasaegne eetiline mõte
suhtestub sellega. Ja see norme ületav eetika vene staaretsluses, leiab kajastamist ka Emmanuel Levinas eetikas, mille põhikeskseks mõtteks on vastutus teise eest. Kuid on ka huvitav jälgida erinevusi. Ja siin on ka nii huvitavaid momente nii juutlikus mõttemaailmas kui ka õigeusklikus, aga see ei ole enam tänase ettekande teema. Mul tekis küsimus. Ma loodan, et ma ütlen mõnda rumalust praegu. Eesti keeles on nii mõnes sõnast, millega saab tähistada sõna või nagu preestrit, on kiriku õpetaja. Et üks vaimuliku tähistavast sõnadest. Et nüüd rääkiste, kuivõrd nüüd preester on või vaimulik on õpetaja. Kas me või staaretsite maailmas on ühendatud preesterlik teenistus ja see staaretsi teenimine, ehk siis juhendav teenimine. Ja see on just selles vene staaretsluse vormis maailmas nii. Ja see erineb nagu koguduse preesteri teenistusest. Kas me saame öelda, et iga õpetaja on veidikene ka vaimulik? See ongi üks traditsiooniline teema, kuidas suhtestuvad pedagoogika ja psühhagoogika. See psühhagoogika termin tänapäeval ei leia eriti kasutust ja väga kahju, et ta ei leia kasutust. Sest tegelikult see kristlik kasvatusmeetod ei saa olla nagu väljaspool psühhagoogikat, ehk siis vaimuliku juhtimist. Ja seda ei tohiks teha. Me räägime tegelikult ikkagi psühhagoogikast. Ja võt, uvažujeme Sergei Sergejevič. Я все-таки решился взять слово у нашего модератора. Ma võtaksin veel pooleks minutiks sõna ja tänaks see suurepärase teadusliku ettekande eest, mille ülesehitus ja esitlus oli suurepärane. Ja ka see näitas meile, kuidas elab üks siis see, kes hoides traditsiooni, teenib ka maailma. Ja see elab ka tänapäeval täiesti. Miski pole kadunud, vormid muutuvad ja võib-olla pole nii silma hakkavad. Või ka praktilise kloostri elaniku esindajana tahaks ma avaldada teile tunnustust selle eest, mida te meile siin rääkisite täna.